na kinahulongan gibagasan guarni Tuhan ta Jesus Kristus. Naik bukot pamacara parminggota. Pagduluma tapahohom rohata. Martangnya kita satokin di bagasan rohata bi martangyang maita. Puji matuhatta marite hita siya bukwende nomor 500 sada ayat sada sahat ayat tulu sangap dijauh. Oh
Ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, amin. Mula masugot halak akan pinaluan ni Jehovah, jala Maria ia rotu Sion, jala halalas ni roha saliling-mililingna di atas ulu nasida, dapotan hilas dohot las ni roha nasida, alai ma purus ma anggo aksa dohot hoi-hoi ni roha. Haleluya. Tangi hok kamu mapatik perjolo sahat tu patik na pasapuluhon. Patik perjolo ahudur Jehovah di Batam, ninna di Batatta, dang jadi marakup ahu bahenomu di Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaumu, jaladang jadi sumanomu, manang aha na di Banua Gijang, doho na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik pau paton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulahamu nasa siulomu, alai anggo ari papi tuhoni, ari paradianan ni Jehovah de Batamdui, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halap pe na mangibati hutam, ai dinaonom ari do ditoppa di batang, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina,
Dungi maradia doibana di ari papituhoni, di bahenido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari para diananai, jala di parbadiai, patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asa martuaho, jala liling mangulu, di tano nanilehon ni Jahoba de batam diho, pati paunapon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata nasotutu, maralohod dongat jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behapan dok ni debata taringot tupatik nasapului, odo, ahudo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo naso hatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi suduk patuluhon, rodi suduk paupaton, pinopar ni akka nasogoro hadiau, alai asido rohakku di akka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, naso mangalausi patikki. Ido satna atong rak mangido gogo mahita taringot tu patik neng. Tatopoti madosat tatu adopan di debata, tapau duk be maruhatta martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jala partaluk ni roha, jalan basar doho, sai marpangulahi marohami dahami, dibaheni sai sesa masudi dosanami. Dan adong nahu pangasahok kami dukon asini roham. Hati goran na pinatupan anakmu do nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Molotung adong manangis namar dosa. Adong do pangodiat tadiamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengkanat tataringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasanga pemadi di batana di gijang. Tajah mahatan di debata turpu epistel di permingguata sadarion natar surat di pesalmen bidu pitu puluh pitu mamuka sian ayat 12 sahatu ayat 16 tajahama marsika sori sai pujiok kudo akapa bahenan ni Jahoba ai sai ingotok kudo haholongan akan abinahenna sien narubi. Jala saya marhusari doau taringot tu aka pambahan musudena. Jala saya utakasi do aka jadi-jadianmu. Ali di bata habadiau do perhitian di dalammu. Dung di bata dia ma marhati bulon songoko. Ali di bata Hodo dibatasi patupa halongangan. Di paboton hodo gogom tu aka bangso. Nunga di palua ho bangsomi marhite-hite tanganmu. Aka anak ni si Jakob doho si Joseph. Ido sahatna martua dona tu mangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Amen. Orang
Tahatidakko maha porsiautai songon nahina tidakko nidongata saha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama parkugo naso hatu dosan natumo palangi tohotan au porsia di Jesus Kristus anak di debata Jehovah nasasai imana tinubuhon si Maria dan ketika biasa don di perbadia adoran sohabuan ido tuhapta natu mau nabirni di pangahuman misilaku nama tetap pacar luibana di hau pinarsilang na dua tuban waturu dung ditanam na mulak mangudu di hari patuluhon nama naik ke surga lalu tu siang di bata Jehovah nama naik parkugo naso hatu dusani isima ibana kay mamulak suku tu tanoon manghumi halak na mangudu dohot nama au porsea di ton di perbadia jala adong sada hudia na badia hudia atau panyahalak Kristen akan na badia do dihasesan di dosa do dihakai namando mulak mambunuh sokot daging halak nang mate do dihamuluan kasar. Amin. Kor inakamis.
Tatangi homa titing ni huriata. Huriah nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Sonari tatangihon majolo tikting ni huriata di mingguta sadarion ima minggu tanggal 29 Desember tahun 2024. Naparjolo guarni mingguta sadarion ima diguari minggu dung ari Natal. Doho topik madok mauliate siala asini rohani debata. 2. Jadwal parhobas. Namarhobas di parmingguan manugut dohot arian ima amang padita emeritus parulian sihotang STH padita pensiun HKBP. Parhalado dohot huria madok moliate tu pakobasion ni amang padita parulian sihotang. Amang padita haris tanda huria siturus marhobas di parmingguan di pos parmingguan HKBP Cirarap. Huhut manguluhon ulau nabadia di jabu ni huria namar sahid. Tolu pilihan khusus. Di ari sadarion papungu pilihan khusus dohita tu haporluon Natal dohot tau baru HKBP Bonang Indah. Na di pasahat marhite amplop pilihan khusus naung pinarade ni huriata jala di pasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon. 4. Mangapuli. Di ari sadarion minggu tanggal 20 sia Desember 2024 masuk pukul 10 sia wib di Patu Pahuriata do acara pangapulion tu keluarga RM Manihuruk Boru Situmorang namaringanan di Jalan Sukabakti nomor 12 masuk wik Jerusalem. Siala naung jumolo dialap Tuhatta natoras bawani amang RM Manihuruk ditiki naung salpui. Sai Tuhatta ma na mangapuli sude keluarga na tininggalhon ni naung jumolo modingi. 5. Padidion Nabadia. Diari sadarion minggu tanggal 20 sia Desember 2024 di parmingguan arian di Patu Pahuriata do Padidion Nabadia tu 4 halak dakdanak ima 2 dakdanak bawah dohot 2 dakdanak boru. Guar-guar dakdanaki boi mata jaha di file nong di pasat huria marhite WA di ganup wik. Onom parpunguan bodari ujung tahun 2024 dohot tahun baru 2025. A. Di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 masuk pukul 10 wib di Patu Pahuriata do parmingguan ujung tahun manang parpunguan bodari ujung tahun. B. Sinosohon tu sude ruas ni huriata asa patupahon partangiangan ujung tahun keluarga secara serentak di bagas nabe ima di hari Selasa tanggal 31 Desember 2024 pukul 00 wib. Acara partangiangani boima tajalo sian situa wik nabe manang di konsistori gerejata manang di sekretariat. Sop kopi acara partangiangani di pasahat marhite WA di ganup wik. C. Di hari Rabu tanggal 1 Januari 2025 masuk pukul 10 wib di Patu Pahuriata do parmingguan tahun baru. Saya di pasu-pasu di Batama ulauni bain sangap di Guarna. 7. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur go las ni rohama di sudir ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 20 tolu satu tanggal 20 sia Desember 2024. Hata ni Tuhatta sepiapota ima natar surat di Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha ma dihapor suhon jugulhon hamu ma tangiang. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file naung di pasat huriata marhite WA di ganup wik.
songonima tikting di huriatta di bagasan minggu sadarion di batama nama masu hita saluna. Mau lihat ya. Coronación. Tapasaha ma piliata pilias sada A sada B
Uhud marede hita sian buku ede nomor sia ayat sada dohot urutna puji holong ni roham. Roh
Damai ni debata na sumurung sia salut na roha ima mangaram moti ate-ate du pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan teh. Amin. Mulai tema di debata, mulai tema di Padita Siturus do perledu nang ruas ni Uriam yang apalah napata dau diri arena pasti status ne baru dung 2 tahun pensiun jongjong di Langgatanon sonai gurahon ni partikting na kening awa padita emeritus padita parulian siotang padita resok bonang hian nanti jadi dalam dui molo hudok hian dalam dui borotami Februari 2010 sia pensiun ma di AKBP Resort Malang Desember 2022 jala alani hiani ma muse bulak tu bonangon Aceh bagas dua lawatan nih kamu dulu mengelapat ini si ben tafsiran Nabi. Nah pasti ngakare juga siak kangani si nomor 2 ngamat jalo tohonan ngapat dita nih HKBP ma si Mikael kata inang burhobing mulai ada habur jomu bulak si Jerman alani COVID pola S2 jadi olah sesadai do anak nipat dita di HKBP 2200 padita resort ni bonang tamat si Jerman S2 alani burjon ni bonang deh sebotong muna mulai dah inang dokter dah 7 Januarion gabe staf pengajar nih STT Jakarta jala proklamasi mai bana tangnya kok kamu merusiat pangiduan membuat program S2 ma doktor teologian no musengani tangnya kok kamu do saya tengah na ubajulu asing ditangyakku sendiri ngarobe laksahat undangan memang ngarobe guru turis musengani permain jerasa da pahupu si Joachim dangadong di Bibilon ikor lau do tu Bethlehem asabui pajupang do gor Joachim ai opung duli ni Tuhan Yesus do sian inungna si Joachim jadi kosa do tu Yerusalem pamu tu Bethlehem masai boto amo dong Joachim bisi tahun nasalpu terdiri di HKBP Binong jelanga 1 tahun lebih bana si nomor tulu ngakerijo si boru be ngatamat si Politeknik Negeri Malang mulai tema anak ni padita si otang tamat sekolahna ngadapot ulaonna aleo nang itor jalo hamu dah natare do be dapat kerijo jadi panitia pembangunan nang jalo hamu jo sian ibana dah arong don notikina tu bapak na do pasahat itong naposoni Tuhan itu bapak na kebetulan ide Ji imajo basa ma selamat Natal nami do tabi nami sekeluarga horas madi kita kata ni dibatana gabi hujan di minggu naparpudi tahun 2024 di enet sian surat ni Apostel Paulus na tinongos na tu si Timotius bidusede mamuka sian ayat 12 saat roh di ayat 10 itu tapai itu masono matar surat di si mulai tema hudok di na marguguyonau ima Kristus Yesus Tuhatai dietong doau haposan ubayan na dipabakit au gabi parladu pangitsahi doau najulu jala pangalili jala siulahon gugu alai dapotan asini roha doau aidang kuboto na huulei tagan soporseai dopeau alai gabi lam sumurung do asini rohan itu hatai matat haporsiaun
dot holong ni rohai bagasa Kristus Yesus. Haposa do jala sadok tau jalodo hataon nunga roh Kristus Yesus tu portibion paluo na kaperdosa sian akaido ahu na parjolo. Alai alani odo ubayan na di asiyau naing jumulo marhite sian au patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai baik tiruan dia kana porsea di ibana tuhanguluan sa liling i liling na. Alai hamulion do trasangapon sisa liling na ma di raja na so marmulai ima debata na manoktong na so dapot idaon na mamujung i. Amin. Ima sahatna. Di hamo kadamang dainang do sudi kahanggi na pinarhamol ni Tuhan Yesus Kristus. Oma minggu parpudi, hari minggu na parpudi di tahun 2024. Sukun-sukun. Isi tahe siya tonga-tonga ta nabarani madok tahun nasalpu madok saat dua tu ujung ni tahun minggu parpudi 2024 isi nama dogi. Arong nabarani madogi. Arok siya tonga-tonga ta tidak ada. Alani keterbatasan, ketidakmampuan, alani dosa otak. Alani nuai fakta madok na hudul do hita 2020. Opat tanggal 20 Desember di son. Madohoti permingguan. Fakta do nuai. Hudul kita di son nuai fakta do. Kenyataan. Alani haburjuang muda do tahe. Alani habuyong muda do tahe. Ya. Manang alani lomo-lomo ni hajol maut tau deh. Oh tidak sama sekali. Garia ada mau tabain ruji-ruji menang evaluasi. Digajang ni 1 tahun na perpudion majo, unang jo manang na itor 5 tahun na perpudion, 1 tahun nope. Daktar pinak kita. Sian hata do pabainan, do parulaut ta. Sipata ibu-buan dipengaruhi gijangi rohat tayo may hita. Apalagi najono ka gijangi roha tu hita. Apalagi kita ala Batak. Sok kali memang. Indah permidan. Sur asing do musai. Arong do non mangihut do tongi biasanya. Sur kali aku nengok kau. Mentiko kali, kan? Ada yang maksililahi, mentiko kali. Ima sudai. Molotabai ruji-ruji dak tarapi nak kita. Jala dak si jalo nauli na dingga kita. Buhi tahudul di sana. Bonong jo 1 tahun. Nakining manuguti dungot namu siya puduman munay. Ada di matamu? Ate emang tersigaret tadi do teh. Ya udahlah, nggak usah jawab. Masih botot do kita. Persigaret tina do. Ale noeng nga burju beo. Ala boto macigai mata do. Mata pencaharian. Sudah ngepecium sih. Lu hidak saya Jepang bedok ruas. Nah ulu mengalit sigaret. Bertahu dirilah. Alai balgyo sini asini rohani tuani do setengah madongani au. Di Desemberon 2 tahun mau guk. Duk pensiun.
Jala keras do memang aturan si naparpudion. Tangan dong bemat jalo, jana GBB, ala ini sistem sentralisasi. Jaunak bau persoalan muna dah. Las ni roha muna mapabuat tuau. Emang persoalan terpedita. Nyon de nagon si nomor 2 na jengjengan do memang. Ati na songoni hina do. Unak terpabuat tu pedita dah. Rujan ai pedita. Nyon natakangan on. Ini si gudang roha don. Edang do tu bisa bonana. Ati ini si gudang roha do bapak na do inong. Ini binotoi. Ya memang saya pangalaho, nang terapinak kita. Setongnya dang jabarta, boy huduli tadi son. Ale sadok asata boto ian. Sonai dok ni debata manopa sude termasuk jolma hitaon. Nah tapi luar biasa pangalaho tau dak terapinan. Ale sonai dok ni panurian Jeremia do, rancangan damai sejahtera do. Ido na pinatupa ni debata. Allah memang dangulo debata. Natino panai sega. Je partibo siap panadayot tatu debata. Ima parasi roha bolot do debata. Jadi na burjuat do debata tahun. Masuk sudah tata pambayan do parulat tau dak terapinan. Saya pilih do kita. Ala memang arga do kita dijulun di debata. Jeda koto dah amang inang. Oruyamu gijangi rohamu na ida. Edak tarbuak kita gijangi roha tei. Molo berada pernah nodo Hakim Agung na sesedei. Tiki pasaton laporan pertanggungjawaban ni ngulut tahun. Kan sudi ngulut tahun. Bayano do laporan pertanggungjawaban. Eda kalau bupati do kapala-kapalana di pemerintahan maben laporan pertanggungjawaban. Kita maben laporan pertanggungjawaban tu dia do tagunahon saliling perjalanan ningulut tahun. Ate upung kembar. Adong do pertanggungjawaban nyon. Alena pasti di Papua debata do parjolo sone dok ni sada Yohanes biduo ayat 20. Parjolo songon nah kita tidak kon ni Apostel Paulus di bidu parjolo mamuka ayat sada marhite surat na tinongos na tu Timotius dak terapinan pangalili do pabunuh ni halak na Porsea do si Saulus di Ulon Apostel waludut sia jahamon non riwayat hidup ni Apostel Paulus. Pangalili do pabunuh di halak Kristen na perjulu. Alai parpudi ditakup debatai bana. Los GBI do dalam debata mamakai bana gabe na posona. Jadi sasitong amang do taminong dangadong ibar na hita tu si Saulus. Perjahat do itawan sasitong na. Lebih lagi kebetulan asabotong muna dosa nobel ga sasitong adang korupsi dak koruptor per dosa nobel ga si gijang roha do si nomor sada ni gijang roha do itu dosa na tumua sia suri na tarsurat di Bibelon ngai dok debata tujol mana perjoli naso jadi panganomuna perbue perstongan ni porlakon inna nah jelas titik-tikon di pebua naso jadi panganomu perbue ni bona ni hau perstongan ni porlakon inna saya deti mangaton los ima makorhon dosa tu sude pinopar rijolma satu ita jadi sestonga terpidana mati do ita emang kalau si patik ni debata dang ada hukuman percobaan di si dang hukuman daddo di si
Dan hukuman 12 tahun nih, dan 20 tahun nih. Sadok mangalosi patik ni dewata, olah sada do konsekuensinya, mati. Dang dong nasik. Ale moliate ma di dewata, ale patuduan ibana do, hadirion na nasasitonga parholong roha do ibana. Nah Solomo do rohana mamerek kita menderita, jala mati. Hidup bayan gak ditongos anakna na sesedai na parpudi. Dipakai debata do hak prerogatif nai, hak istimewa nai. Lau paluok kita sian hamatean. Arganai itu ya dijuluni debata ate. Atena, ate emang. Arganai. Dan ngalan uli ni pabayanat tadau. Setapoto iya ni. Sadok holong ni rohan ni debata do parjulu maka holongi kita. Itu nedok ni surat sada Yohanes bidu 4 ayat 20. Parjulu di bahasa Kristus maka holongi kita. Itu bain dipakai mana? Hak istimewa nai, hak prerogatif nai, lau paluok kita sir dosa do tamatian. Atong amang inang. Neng dedat tedope gicang ni roate, neng dedat tedope sobong teh. Yaung di punguan, aladong di bana, pertubu siakangan kebetulan pugus, saya neng makatai pertubu siap pudan ala gumudang hepeng na. Unak songoni hita, jisalinai oru hita gijang irotai dah, dangarok si pabui si pajolon na sedirit tahun, dangarong egariade memang. Silalan ni dewata do mulai sen ujung ni ubu kosat ujung ni paton. Silalan ni dewata asli doi. Jala molo naeng haseai pakeot ta doi lau pasangapon dewata. Sadok na dong di kita pakeot ta doi lau pasangapon dewata. Dang na lau mabuak kita tu gijang ni roha. Yung pangkatmu tibo itorahor. Ngejulu sada do jenderal panggabian apalah buti do be hami tu si. Buti do hami tu si. Benar. Begu ya mang iklan ni XL. Sonari saya ada bapak tama Jenderal Luhut Binsar Panjaitan nate inang buru Panjaitan. Bapak tadi si medel tugas. Nang kebe do tu gijang rohamda. Ena buru julu Jenderal Luhut. Paingot do kepadilan natari sada. Sona tutuan nasi dia. Edo ibana do. Nah dong mempersotokin don non. Inna. Bilang naik madok so ibana, saya pakai terus. Bayi pakai memang molo anak nangi halomohon ni debata. Jalengot kita pengampunan na pinasa ni debata di bahasa Kristus Yesus. Laos mabuak kita dah kalau pengampunan alam juga anak ni debata. Sada Yohanes bidu. Evangelium Yohanes bidu sada ayat 12 takas deh. Dukta jalo hasesan ni dosa gabe anak ni dewata do ita. Abagu ya mang. Ihi. Jadi molo anak ni dewata do kita marguru ma ita tu bapak ta. Debata parholong rohai. Buah. Molo hasil evaluasi ta noeng sasitonga dangaruk tarapina kita gizede. Buah. Tujulanon dedat ta dobe lau ma ben namaralo ala burju de batata ai sesa don nonon joluban manon raji tu gereja joluma tua maju satu gereja bagaimana terjadi no yang di dunia barat nan aka opung-opung do uban do masuk tu gereja ale satabutohian terlubi tu hamo ka damang dok dai nang ison nambu buat danak tu padidion. Ya. Munang eri puamu jamitani padita majamitai nyon buru pakpahanon ate emang pakpahan. Dak parjolo jamitani padita si otak tu buru pakpahanon. Ngulumi do jamita di danakon. Ate bapak ni Fredrik. Ngulutai do jamita na mangulu di bereng akayana kota. Hidup bayang jangan bikin macam-macam.
Emang lo piga heli, di piga huria, nah udahlah nih. Kecewa aku amang pendeta lihat bapak ini. Mau bohong dia, inna. Si tua musedo, anak ni si tua musedo nama doi. Sayang nai, gibi si tua ulan lau menggabusi anak konna. Amang jamita na mangulu dia ka geleng di tonga-tonga ni keluarga ngulu ni among na do inongan. Idu jamita na mangulu. Dak jamita ni padita si otang daw. Jimanat dah, amang gelingging, amang pakpahan, amang si tanggang, manat dah. Tulu anak na perjulu, na tardidion. Saya ada anak nomor tulu, ima buru pakpahan. Hamu dosa si tonga hasahatan ni mandat kekuasaan. Lau mendidik mengajari, eka anak ni debata don, na titip pot tuhamu. Nomor memep kamu dah. Jalan naing idau tau dan non secara khusus tu tolu dana opat dana kon naing idau tau non songo dia don dumbel gaon dang namura enggak ada jaminan sarjana anaknya bisa baik. Terima kasih anaknya pendeta si otang ada yang mau jadi pendeta karena memang gudang anak ni padita dang ngolo gawe padita sabotomuna. Anak ni padita sok bonang musedoi lao tuluaran sekolah bolo ayah ro si buah tot sebonangon ale mulai ate madak padita sok ni jelejab buah mulai jelejab buinan adong do sirigar na namora di si ido paboraton anak ni padita si otak sekolah indah enggo dibonang ate emang rigar masih botot do kita kan iya ba manggalingging do ison sedia hujalo iboto manggalingging do ison ale moliate ma las roha ala memang molo saat kita turuji-ruji do evaluasi sadarion ene lau madapat ton ujung ni tahun 2024 do kita kan maruji-ruji do kita mengevaluasi do kita wah data tadope patu paun hajahaton tu tahun 2025 alat tahun 2025 baga-baga ni dewata naik tabaun nado pasu-pasu tu kita ganup marsada saya amin. Masa cuma anaknya pendeta si otang yang maju kan nggak bisa gitu juga kalau mau doraku mau lo terpasu-pasu sudi ya anak kota di tongani bagas tabe ate secara khusus tu opat de anak noeng amang si tanggang, amang pakpan, amang galingging, amang si otang. Ate Bapak Frederick. Ate Opung Frederick. Molopung na mayor, molubui paupuna jenderal. Kenapa tidak? Loh, kita minta itu hak kita. Emang itu hak tadi. Ale pasauton bersabar mahita. Idui. Jadi kalau saat kita tu tahun 2000 tu minggu na perpudi tahun 2020 sion naing pasahaton ni debatado pasu-pasu no ubelganaian non sian nak tajalohian naing pasahaton na mulai tema inang dokter Burombing si Teresia selesai ya alenga udok tu ibana na jonokan birokrasion tu hajahaton apalagi imigrasi, apalagi orang departemen. Mana dah Teresia dah. Neng gudang gumudang do pasu-pasu tuh ono niko. Gimana jadi buruh sianturi yang diberkati niko. Bah, sampai songoni si Teresia. Songoni tok tu sudi aka yana kota. Eko luar biasa doh. Jangan yang biasa-biasa. Lu jangan kita minggu mulu biasa-biasa saja yang kita terima. Kalau luar biasa dong. Berani mangido, berani bertanggung jawab, berani berbuat baik. Wah, tu benggam mahita tu tahun 2025 dia ke pangalau hata dok pabainan. Ele kau kudu ham sudah.
ala neng ubal gadupe pasahaton ni debata tu ita. Ala ni dangan dong nasing. Mau neng merdalak kita di Daud 2025 on, saya sahab mak. Ya, more than 2 days again, we till to New Year's. Ate, opung kembar. Oh, really sorry. I speak English. Iya, 2 hari nai mah ujung nih tahun 2024. Nek tol khas mahita, alai saya sahak mahita. Alani takas, na perjulu, adong do tulu na idok ni Apostol Paulus, tulu kepastian. Ahamai, adong na boto, sada Korintus. Haporsiaon, iman, pengharapan, dan kasih. Haporsiaon pakirimon dohot holong ni roha. Natulud do kepastian. Jadi mau udok kepastian dinggulun do natuluon. Haporsiaon pakirimon dohot holong ni roha. Jal holong ni roha do nubel ya. Huja koran satu nama nugut hujalo berita per dolar Amerika 16.300. Atau pengangel. Merpangalah doi kan. Mar pokor hot doi tahe. Ya, apalagi di ulon ni pengangel. Adong do paretongan nih. Sedia jarak siak kotaon tu kotaon terboto deh. Jale etongan nih dolar Amerika deh. Dang rupiah he, nata begara rupiah. Sadarion per dolar Amerika 16.300, beda tipis dengan krisis moneter tahun 10 lalu, rata rupiah di kita. Anggoi per 2 buni melebab doi, sia 240 rupiah, gabe 10.000 rupiah. Jadi aka jolma namar haposat tu hepeng. Taingok dodah tahun 1910 lalu, go hepeng ali dang bui manuhur barang. Aladang adong argani hepeng. Ima jolma namar haposat tu hepeng. Rataro be dipikirata di parningotata dukpidda hami sianon 3 bulan nari itorma sama covid 10 sia. Di Malang kami 7 bulan naso marminggu. Hona perda peraturan daerah. Di boto amu do tiki covid tu dia do namorai. Tu dia do na pistar ni Portibion. Tu dia do na bongak ni Portibion. Nggak ada, semuanya diam. No marga di si oksigen. Saya boto amu oksigen. Atau inang dokter dulu sih. Di covid 10 sia tu dia do na gugui. Namorai, na betengi. Umarga do oksigen di si. Sian namorai. Jala huja sehali ya jurnal ni kesehatan. Sasitonga memang salah satu kenyataan taruli kita. Hidupan gawin yang neak kita. Ninna, malah salah oksigen nata pakai di bagasa 24 jam itu seharga sampai dengan 1 miliar 700 juta sampai 1 miliar. Itu jurnal kesehatan yang jadi di bagasa 24 jam oksigen nata pakeon na piri-pirion harganya sekitar 700 ke 1 miliar. Sonari mulu disuruh kamu manggarar oksigen nata pakai di bagasa 24 jam, adong na sanggup sakit Ase, Bapak Alek. Adong nabui manggarari. Los igadis na bironge sejabumu na tong dang bui manggarar oksigen. Sada Fortuner deh, 700 juta.
1 miliar. Itu bayan unang neang-neak kita. Nah tapakeo pe olan oksigen do pe paretongan na. Ternyata kita tidak ada apa-apanya. Jak takas do siani teride do asini rohani di bata sabing do na dong di kita. Gak ada yang lain. Alani takas samang do tamang elekok kuduhamu. Haporsiaon pakirimon do tolong ni roha. Na tuluod do na subui jala tumibo do arganion na tuluon bui pakeota manang sahat tu dia pe tu ujung ni portibion tu hanguluat si saling lelingan na tuluod do bui pakeota. Haporsiaon pakirimon do tolong ni roha. Yang lain tidak bisa saya jamin. Anggona tuluon dijamin do Kristus Yesus do mangalit jaminan. Alani takas samang do taminang moloneng di hita do 2025 on tapadinggam ma hata pabayanan do parulatay asa hobar tulo mo ni rohani di bata ala naeng leonon ni di bata do pe ubalga asin rohanay pasu-pasunay tu hita sude tu pinopar muna tu anak do boru muna tu pahopu muna itu 2025 jadi takas pangalahon ni among nado inong nado jamita bulun dia kaya nakonna unang ajarok kamu margabus di denakon unang baik kamu gabus tu denakon berengon nado erong don no penilaian ni tu amang nudo inong na alena pasti anggo martangiang tu opat denak sonari neng idau kudo kuaso ni debata mamasu hamu rap do takada denakon neng idau kudo nau paton catat amang pakpahan ang sedanggang Mbak Frederick ang galiging unang adong namar mem-mem dah di silen-lian ni debata eubal gado silen-lian ni debata imaka yanakon aka pinopar idu nobel ga sede di tongah-tongah ning ulut ton dangan dong marga siani ala memang asini roha do tolong ni roha doi ubain hadir na sida di tongah-tongah ni keluarga ton jala anak ni debata doi na titipon jala nek takas manon pakubasyot to songon natoras tu yanakon anot tarida di perdalan ningguluna songod dian non marsede-sede halaki alai sedalana dohamu rap taruli di tonga-tonga ni bagas ni ganup hita marsede-sede jalon ni debata asini roha dot holong ni roha pesalmen 127 jahamon non pesalmen 127 di tonga ni keluarga do tajalo asini roha dohot pasu-pasu nagalga di tonga dang di pinggir jalan dang di pasar dang di kantor daun di tonga ni bagas do pesalmen 120 itu do berdoki jaras pesalmen 120 lalu takas doi ise do among do inong nabui madidik mangajari kaya nakonna ima na takas makabiari jahuba dohot marpangalaho dia kadalan na jadi bapak yang kenal Tuhan ibu yang kenal Tuhan itu yang mampu mendidik akaya nakonna. Di luar itu tidak ada tanggung jawab saya. Di luar ini daku buihu pertanggung jawaban. Jala Kristus do na pasti parhitian lau pasaton holong ni roha. Na tau ma ben las ni rohata terlumubi lau ma dapoton ujung ni tahun 2024 saat marpakirim kita tolhas tu tahun ne baru los managa makirim do kita non di pasu-pasu nobbalga. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bataman kami. Sidok muliati kami Tuhan disudidingkan di basam. Nasetok tong madongani kami. Nah tapi sifat adak tarapina kami Tuhan. Ali ubel kedua sini roham madongani kami. Gabi huboto kami. Hodo di bata natakas maka holongi kami. Rabdo taka yanakon nami. Pahopu nami. Naksudi keluarga nami.
Atong loas mahami marpakirimon Yisude dingkar ni basam. Lama delani, lama jalo ari-ari ni perdelan ninggulu nami. Tarlumobi, lama dapat ujung ni tahun 2024 tahun. Loas mahami tolhas tu. Tahun nek baru tahun 2025 naneng ron. Jala marpakiri modohami tong. Di bagam-bagam naeng pasu-pasom muhami. Naeng ubal gadope, nong utibo umuli ido nek si pasatom mudihami dinganu perdelanan ninggulu nami. Atong sisa dosa nami Tuhan. Asa tarulo kami ho Tuhan dinasa hata pabayan duk parluan nang aktivitas nami ganup ari ganup tiki. Sisa dosa nami nakudangi. Pinuji pinasangap magwarmu. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Mari demahita ugut pasaton pilihatna sian buku ede nomor 577 mamuka sian ayat sada. Baruan masuk tu padidion nabadia. Palua, langit
masuk maita tu ulaon padidion nabadia marede maita sian buku de nomor 146 ayat 1 2. Saya asi maroham jalo manasida gebe anakommu pasu-pasu ja pergugui manasida mangiahi yang ulus sugut marhidi ite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jongjong mahamu natoras nama buat dana kepadidionon. Tangiok kamu mah hata si paingot. Atong hamu kadongan nama buat dana si didionon. Tangiok kamu mah hata ni Tuhan Yesus. Lako mamu tuliat portibion ninda madoka kasih sianna budayamu masalut bangso didiamu manasida tu bahasa kuarni debata ama dot anak dot tod di purbadia ajariamu manasida mangareduti salu nahutonahon itu hamu jala ingot ma sai dong anak kudu hamu ganup ari rasi rasa ro ajal nia sianganon manang ise na porsia do nididi dabotan hanguluan ale naso porsia hona uhum na do sugut. Tangiok kamu mado tatana tersurat di surat ni si Markus. Adong makan nama buat dana itu Tuhan Yesus asai jama. Alai bicanga kasih sian nama nama buani. Jadi hidung dida Tuhan Yesus sugu marwana hidok ma. Loas samo kada dana korotuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songoni do harajaun ni debata. Na tutudo na hudokot tu hamu. Manang isepe anggo songon dana ibana macalo harajaun ni debata dang pongot ibana tu si dungi dihaul maka dana ki ia pehom ma tangan na tu nasida mamasu masu nasida atong hati dako kamu majulo hata haporsiatai rapa memado au porsia atong alusiamu ma hata nahu sukut tonon na perjulu ipangidu hamu noeng didio nakadana kotu bagasan ni na hina porsiam muna alusna dipangidu rohanami do dua piha naulu do hamu mamudai anak komunaon nasai boto jalan diboto jala diuton nasida hata ni debata alusna naulu do hami Patulon, olo doa marsuru nasida tu gereja do tu parpunguan ni huria Protestan, nasagabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusna naulu dohami.
Atong tapasa madadana ko tupad di diyon na badia Roma mo sere-sere. Ale Frederick Immanuel Siotang, hudidi mau tugasan gorni di batang ama. Do tugasan gorni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tugasan gorni tot di porbadia. Amin. Saya dipasu-pasu Tuhan di bata maho, dihabomo Tuhan rajon ni di bata, roh disaliling-liling. Amin. Nah. Ale Carolina Kaila Pakpahan, hudidi mau tubukasan guarni di batang ama. Do tubukasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubukasan guarni tot di porbadia. Amin. Saya dirahmati Tuhan di dalam Ale Kesia Miracle Evelyn Galingging, hudidi mau tubukasan guarni di batang ama. Do tubukasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubukasan guarni tot di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di batang ama, dia mau Tuhan rajon di batang roh disaliling-liling. Amin. Sudah. Ale Alvino Marendra Sitanggang, hudidi mau tubukasan guarni di batang ama. Do tubukasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tubukasan guarni tot di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di batang mau, dia bomoto rajon di batang roh disaliling-liling. Amin. Pertanyaan Maita.
Ale Tuhan dibata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungau pasat tami akadana kot tuho jari jakokona si dege akan nakomu marhite padidion nabadia asa masuk tu huria Kristen huria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hanguluan nasa liling-lilingna asi marwam do dia kana toras ni dedanakon saya pergugui ma jala ajari manasida manugu-nugu dedanakon tuho asarap nasida taruri dia ka artani harajommu amin. Jongjong mahita lo menangyakon oh mari de maju ita 146 ayat 6. Do nasa ulibasa na mau diutus upasat tami masian na liomi tu kami pilihan nami tu sejauh mai kewi uap no si julum pasu-pasu mai jala ramoti asa uparsiak kami pilihanon pati bunuh rajamu di tengah-tengah ni huriam doi portibion buhai maruhanami marhite ite todim asalam utadahami gudang ni silel liomi tu kami asalam girgir kami madok mau lihat itu marhite ite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saya pinar badia maguarmu, saya Roma rajamu, saya sauk malom meniramu tongo sone berukijang. Leo matuami sedaya orang nguluas siap hari, sesama dosa nami, songo panesanami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami. Unak kami tugiut tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramut Tuhan di batamahu. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jala asi marwana midako. Di dokpakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur homadamena tu todim. Amin.
Di hamo kadamang dainang Hami Padita nama kubasi Rabdu Sri Parlado Pasaton selamat hari Minggu madihita. Hari Minggu. Sama tabi nami Horas. Horas. Mulai hati. Semua yang tardidi boleh ke depan, kita foto bersama. Semua yang tardidi, kita ke depan Inang sama anaknya, dibawa kita foto bersama. Boido Ruas Mardalanan no Tujolo lao pasahaton ucapan selamat tuh keluarga sudah dana. Adik kami Alek mana sayang? Foto sayang yuk. Torope maga magadopia debataki dosumari hona posko haki sonang doa ibana dona mandongania maga magadopia debataki dosumari hona posko haki sonang doa ibana dona mandonga iya ibana dona mandonga dia ibana dona mandonga dia ibana dona mandonga dia ibana dona mandonga dia ibana dona mandonga. Dia, thank you Daryl. Ya. Lagi asik lagi. Unang lalang di Arta Pontibio